kararag nga agpaay iti kalamidad iti pagilian. Man nakabalin a Diyos, kaasyan na kami, ngagkasapulan iti panalaknib mo. Agtalek kami ken ka ako marapet tapnon ilisi na kami, ti anyaman apekad iti agdama akasasaad mi, iti daytoy di maumpot a panagtudtudo, panaglayos, panagreggaay ti dagdaga. O Diyos, ipataw mo kad, ta nailangitan adakulap mo. Tapnon masalakniban na kami, iti daytoy akalamidad. Ket iya dayo na kami, kadag iti di mapakpakadaan apasama. Apo mi a Diyos, indi ngam dagitoy nga asog mi, ket sikalaeng ti pagkamangan mi. Ngarud o Diyos, bigbigin mi, ada kami, ket nasusukir, ken managbasol nga adipen mo. Pakawanen na kami, ket ugasam, dagiti naruhit a puspuso, ken panpanunod mi. Kastapay dagiti aramid, ken nakem mi. Denggen na kami apo, kadagiti nga ununnoy mi. Taammo mi, asika, ket manangaasi a Diyos. Wen apo, irakot mo kad dagita na imbelgan nga imam, tapnon masapuyot na kami iti anyaman a pagpeggadan. Itaakan nito apo, agkararag kami ken ka, taipaay mo kad tital na ken kapia ti panawen itang aldaw. Denggen na kami kadi o Diyos, dagitoy anapasnek alwalo mi, itinagan ni Apo Jesus nga anak mo ken apo mi. Amen.